Ulôn keuheundaki dua boh bahagi, ya, ilmu akhirat. Saboh muamalah, saboh teuk mukasyafah. Muamalah na tatu'oh ibadat, fikih. Meunyoe hana tatu'oh ibadat, orang mukasyafah seumayang hana sah. Keunan teuingat seujarah adoe aduen. Sidroe jak beuet, sidroe jak ibadat. Bak geutreun dari rumoh meusireuk, meugilah cangguek. Sayang keu cangguek, makhluk Tuhan ka maté, geuculok lam keupiah. Jak ibadat laju. Nyang sidroe teuk geujak beuet ilée. Bak geubeuet-beuet geuteupeue bangke cangguek nyan najih, han jitamé lam seumayang. Geujak seutôt-seutôt abang geuh nyang ka culok bangke cangguek lam keupiah bunoe na teuho lé. Ka gaéb idéh lam gli, tapi ngon kong idéh. Na sah seumayang. Nyang keujeuet hanjeuet, hanjeuet pisah muamalah dengan mukasyafah. Harus muamalah ilée dudoe baru teuhah, walaupun dalam bentuk tulisan muka capah, payah buka. Hana payah buka, teuhah keudroe. Lheueh tabeuet, tabeuramal, nyan ghayatul mukasyafah ma'rifatullahi ta'ala. Paling ujong ilmu mukasyafah mengenal Allah Ta'ala. Bak teumpat laén geupeugah, turi Allah dengan Allah di ureuëng nyan. Karena ka deuh, meunyoe geutanyoe turi Allah dengan makhluk, pikinan dengan pikinan Allah ataupun alam.